Good morning, akuluakulu. Lero tiyamba ndi zimene wayankhula Jesse Kabwila, mneneri wa chipani cha MCP. Anatulukira dzulo akunena kuti inu a DPP mwalephera ndipono mukuzunza amalawi kukweza mitengo ya mafuta mistake yayikulu ndipono zikuoneka zinthuzi mwagwa nazo. Tabwera nero tidzakupatseni manotsi ifeyo tidzakuphunzitseni kuti mwina mwake muone kuti timapanga motani kuti zinthu ziziyenda akuti mulamuliro wawo kuti zimayenda koma abayi Jesse Kabwila kaya maganiza bwanji kaya. Anyways, magaye tifotokoze nkhani motere kunena kuti dzulo mwina inanso munali ndi mwayi woti munatha kuonera mwina press briefing a Jesse Kabwila anabwera ndikuyamba kuyankhula nkhani zokhudzana ndekutino ndi kukwera mtengo kwa mafuta. Anakamba zambiri koma tingomenyako tima highlights kunena kutino amatitu akuti chipani cha MCP ndicho khumudwa zedi ndi zimene chipani cha DPP chapanga makamaka mulamuliro umenewo kutino chakweza mtengo wa mafuta moopsa zedi mojamonena kutino amalawi ndekuti aphinjika usati masewera. Amakamba kunena kuti kuchoka tuyowa akuti ndekuti mu zaka 5 zimenewo analamulira kwamba 2020 jeti kuzafika ndekuti mpaka 2025 akuti owa mafuta anangokweza ndekuti ndi 1600 kwacha yokha basi. In 5 years anasiya mafuta aja ali pa 2500 malawi kwacha pa lita kukweza ndekuti ndi 1600 ndekuti anapeza mwina ali ndi 1000 chakuti pa lita kaya nali 900 chakuti pa lita nkungoonjezerapo ndekuti 1600 yo basi ndekuti kunapezeka zonotirani pamene pajaro basi tu yakwana ndekuti chani yakwana 2500 pa lita basi. Ndekuti amayang'ana amalawi iye aiti sakwezere mafuta anthuwa tikakwezera mafuta tikateonda kuti aphinja ndera amalawi nthawi imeneyo amasangalala atufa mafuta amagula bwino malingana tunda Jesse Kabwila kaya ndi zoona situdziwa mwina tikamba chakumapetoko. Then akunena kuti kwabwerano DPP iyoyo ndekuti miyezi 6 yokha mwene 6 months yakweza mafuta aja ndi 4000 kwacha mwene osangonena tukuwakweza ndekuti ndi kapena mwina make ka 2000 koma 4000 kwacha kwachotsa pa 2600 paja ndikuzaphatikizirapo 4000 imene yakafika ndekuti pa 6600 pa lita mwene kuti izitu muvulaza amalawi ndipo mukuwavulaza amalawi akuti malawi akumva ululu pya kwambiri nalingana ndi ziganizo zimenezi za chipani cha DPP. Anyways, tikambaso nkhani zimenezo nkhani zokhuzana ndi ululuzo ndangonena kuti awa a DPP akuyenera avomereze kunena kuti apapa ndekuti alephera tukuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta mu dziko muno akuti imeneyi ndi saini yabwino yonena kuti DPP alephera kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno ndifaka akweza mafuta mtengo chonchi ikanakhala boma lapita lija sibwezi ndekuti zili motere bwezi mwina mwake anthu ndekuti akusangala nkhani za mafuta zili tayale ndamanena kuti musavutika DPP tikupatsani ndekuti ka opportunity mwayonena kuti mukhozobwera kwa ifeyo IMCP ndiudzatifunsa kuti magaye kuti ziziteka mudzikhala ndi mafuta ende mafuta aja dzikhala tsika mtengo munkapanga motani ndi ife tidzakugawirani notsi. Musavutike tatengani notsi mukakawerenga mukaphande bwinobwino kenako basi tere mukhala ndeti mwayigwira musayitaso kudandaula kuti kapena zani ife tidzakuthandizani. Ndi akunena kuti a DPP obviously muzichita matama kunena kuti yayi ife tikapita kumeneko zoona basi tikapangitani MCP tikwezero ndekuti pamwamba kuti ndimene tithandiza mafuta amene otesa mafuta amenewo anoti yayi musazipope musazikweze musachite matama chifukwa matama amenewo avulaletsa amalawi. Tabwera tidzakuphunzitsa lero mmene timapangira ife kuti mafuta aja adzipezeka koma adzipezekaso mochipa ndipo ziziteka amalawi adzisangalala. Koma amajeseti amadabwitsa zochitika zawo bwanji. Anyways, khani ndimeneyo akunena kuti mulamuliro wa Lazarus Chakwera
mafuta amapezeka komanso amapezeka mochipa. Kodi ndizoona zimenezo? Amene munakwanitsa kuonera cross 5 imene inachitika chaposachedwa pompa ndekuti anali Jowabu Chakhadza ndi aja Simplex Chichola Banda. Jowabu amafunsa achichola kunena kuti kodi inu mutino ulamuliro wanu zimayenda bwanji? Ayi zinthutu zimayenda. Inu zimayenda mwayiwala zoona kuti timachoka pa filling station ndiupita anonso pano kukavota. Mwayiwala inuyo. Kuchoka pa filling station ito pa line pamenepo. Amwene mundisungira tu line hit ine ndikambovota kaye ndikabwera ndikuti tidzakulandirani inu mudzapitaso ndikuti ukavota tikatero mudzandipeza tonse tidziko awiri limodzi mpaka na tikafike ndithu pa pampu tithire mafuta. Mwayiwala kuti mafuta kunalibe. Ndi zimene zimachitika mu ulamuliro wa MCP. Ndakamanena kuti mubwere tidzakuphunzitseni kuti chanzeru ndi chani. Enda nakambanso mmene munaliso nkhani ina imene Jowabu Chakhadza kucheza ndi awa Simplex Chichola Banda amakamba zoti mafuta anali ochipa mtengo nthawi ya ife taona nawo akweza mtengo. Ende Jowabu amanena kuti chanzeru ndi chani kunena kuti mafutawo azichipa koma asamapezeke. Ndikunena kuti mafutawo azidula mmene mukuneneramo koma akupezeka atufe nkumakagula ndi kumayendetsa galimoto. Ndi chabwino ndi chani pamene popo kuli bwino tikhale ndi mafutawo pa mtengo umene mukuona tokwerawo koma ndi kuti mafuta azitani azipezeka tidziyendetsa pa business kusiyana nkunena kuti tizino kuti tipatseni mafuta pa mtengo ochipa koma mafuta adza ndi asamapezeke ma filling station monse muzingokhala makiwe. Anyways we know kunena kuti pakanali panopa ma filling station mwathu muli makiwe ndi sitinganene kuti ngati kuti mwina make ndi kuti sizuchitika zimenezozo. Amalawi inaso mwina kutekera mwina ina agona ma filling station we don't know komano mafuta akwera mtengo ndi kuti makiwe so ma filling station mwina koma tikudziwabe ma reasons ake kuti zomwe zikuchitika ndi chani. Ndetinene zonse magaya MCP asabwererero kumazonetsa ngati kuti ndabwino iya. Magaya aja analephera kwambiri akamanena kuti mpinja Malawi kodi pakati pa ulamuliro wa DPP ndi ulamuliro wa MCP amapinja Malawi ni ndani? Padiri panopa Malawi at least pali ka feeling kadzokonena kuti we are relieved ngati kuti tamasukabe mwa njira ina yake tayamba kutakasuka chifukwa chonena kuti mulamuliro umene uchawo magaya kunali kumvetsana kuneng'ena osati masewera. Magaya a MCP anatimvetsa kupweteka ende kamayankhula chonchi amayankhula ngati kuti mwina make iwowa ende anthu abwino chani koma anatimvetsa kuneng'ena kwambiri. Anthu amasowa chakudya anthu amafa ndi njala amadya chitedze anthu. James Julius mwana wang'ono tu ameneyoyo anatisiya ndi kuti kuti unali kuneno kumene neno khanga neno anatisiya kuneno kuchakutu tikuthamangira ndi kuti tikavote chifukwa chani chifukwa cha njala anakadya zikhawo zina zake kaya kupezeka poison basa anatisiya zosakhala bwino. Tikamaona zimene tukazizo tizikhala pasi ndikumanena kuti MCP ija ife ndi tinali abwino inu munali abwino ndi chani. Mafuta omukunena anthu amagona ma filling station over and over again. Tisiyanitse apa nava ina akunena kuti mese inuyo a DPP inuyo aboma munkakhala nthawi imene jokumanyoza nzanu kunena kuti nasamanamizire nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia kuti basi mafuta akusowa cha zimenezozo. Nde panopa bwanji munamizira nkhondo ya inuyo munamizira nkhondo ya Iran ndi chani ndi US Israel mudzinena kuti basi mafuta akufuta chifukwa cha nkhondo imene anzanu aja mesa munkanyusa kuti asamanamizire kuti ndelero musapezere chifukwa chimayiso chifukwa chomveka. I think tiyendisiyanitseni nkhondo ya jeni ya Ukraine ndi Russia imene achakwera nkagwiritsa ntchito ngati chida chodzipangira defend kulephera kupezeka kwa mafuta ndi zina zoterozo zinali zinthu zabodza zosamveka chifukwa chonena kuti nkhondo yobwanji nkangokhudza Malawi yokha. Fa ku Zambia mafuta mapezeka anthu samadandaula. Ku South Africa mapezeka anthu samadandaula. Ku Kenya mapezeka ndi bwanji nkhondo ije mangokhudza Malawi yokha ndi imene makhudzidwa ku nkhani ya mafuta. Kwa mayiko enawa ndithu samadandaulako zoona kuti mafuta zanchani. Ndithu US simadandaulako koma apapa nkhondo iyi US kudandaula, Britain kudandaula, mayiko osiyanasiyana ndi kuti kuzabwera kuno ku Zimbabwe, Kenya, South Africa dziko ina lilo sakudandaula kuti sozoti izi zinthu zoona nkhondo yakhudza ndi kuti dziko lonse lapansi kumbali ya mafuta ndi kuti tikuvutika sifa Malawi tokhafe ndi mukhoza kuona kuti it's justifiable and mukamva wakunena kuti
khandonena kuti mitengo iyi sizoti ndi mitengo imene ikhazikike mpaka kalekale, nkhondo kungoti yatha ndi kuti no basi no zakhala ngati kuno kuti basi mafuta adzamba kubwereranso chanchani chonse chiyamba kubwerera kunomo, muzationanso ife ndi kuti mitengo tikutani tikuyigululaso kuti basi tikuyitsitsanso kuna kuti ibwerere pamalo pake paja. Tayikweza chifukwa chachani? Chifukwa chona kuti no situation imene ilili panopa ndiye ndizakhuza dziko lonse, it's global. Pamene nthawi yacha kweracha kamana kuti nkhondo yayo Ukraine Russia imangokhudza Malawi yokha, mayiko ena samayankhulapo kena kalikonse nkhani zokhudzana ndi kuti mafuta avuta chanchani amangovuta ku Malawi kokha. Nde what do you expect? Inali excuse yabodza, koma iyi ndi excuse yonena kuti wina aliyense magaye reasonable people akuyenera amvesese kuti ndizoona, otherwise tikhala opanda mafuta. Ndi chanzeru ndi chani? Funso labwino kuti ndimene jobo chakhadza kukhala ndi mafuta ndi upanda kukhala mafuta awo azidula koma azipezeka, ndi kuti mafuta awo azichipa koma asapezeka. Chanzeru ndi chani? Akuti